Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma magam dap ni, Muse ginwang Nam Um buga, Nawng Ing kahtawng kaw hkrum zup bawng ban hpawng galaw ai lam nna chye lu ai. Zuphpawng hpe lai wa sai December 14 hte 15 ya laman galaw sai rai nna, ramma ni yawng amyu htunghking laili laika, shachyen shaga lam labau lasang ni hpe hkrak chye wa lu na matu, lam magup hta ningbaw ningla kaja tai wa lu na matu, hkrung gring ai bungli, grak lagra re ai bungli shachyen shaja lu na matu, bu htan magam bungli galaw ai ni shim lum ai hte galaw lu na matu hte, Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma dap hpaw dinghtan ai hkrang, grak lagra rai wa lu na matu yaw shada let, bawng ban hpawng galaw ai re lam, Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma dap amu madu, Sara Num Lahkum Lahpai Seng Ja Awng tsun ai. Bawng ban hpawng hta 2022 shaning matut nna galaw sa wa na shawng lam magam bungli masing ni, ramma ni n-gun gawgap kahkyin gumjin na lam yan ni bawng ban sai re hpe na chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang 19 kaw na ramma ningbaw amu madu ni, laksan saw shaga da ai hpaji jaw salang ni hte, Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ginjaw ningbaw amu madu ni shang lawm galaw la lu sai lam chye lu ai. Sam mung Wunpawng laili laika hte htunghking hpung ramma dap hpe, lai wa sai 2011 ning kaw na hpaw dinghtan da ai re hpe mung na chye lu ai.